Durus-durus medal Palungguh Ratu, Ratu, sampun salaya riki. Sang tabik ingsun teki. Wonten suatu kala wau sira walu nate nutuan sesuatu. Pangeran Ratu, titiang sampun karaga ring sareng adin tiang sareng. Apa nuyus? Jangkep aku. Uripadani patut kapetan. Ingin apiani rupa paraya. Wonten wirasa lawan sayung pesan. Sigli. Ya, katon. Wali, wala, rai, itu. Angge titiang Ratu, yang mutasi. Nyi, Dek. Ya, Titiang Ratu. Ayu nunaning pariyatna. Inggih titiang wantah sairing sampun siaga, Ratu. Hei. Inggih titiang Ratu. Nida milu, Dek. Ya. Belum, belum, belum. Aduh. Pamikiran sira ki wonten. Badingah, Nyi? Apa dingah, Nyi? Ya. Sing dingah, Nyi, mara. Telang, telang. Telang, telang, telang. Apa telang, telang? Napi nika? Telang, boleh. Oh, delikin. Awas. Delikin. Apa delikin? Lekehkan. Aduh. Uli pamikiran sira ki wonten. Kaya siapa katon itu? Giri Suta Saraswati. Ratu sesuunan titiang, Palungguh Ratu, boya titiang matur. Boya titiang jumungan kawéntenan Palungguh Ratu. Sakadi Sang Hyang Aji Saraswati maplemahan di tatkala medal Ratu sekalian. Ayo amuji-muji, ayo amuji-muji. Nénten Ratu, nénten muji Ratu. Kémén apa ngorin liau ngajung pangidang menék gajih nawang. Uli dibi pidang ya dadi. Ampura Ratu, ipun nak gelem-geleman. Ya. Apa tawang tuh neng makan. Ada apa neng? Ya. Gelem ipun, gelem ipun wantran tua. Gelem. Gelem. Gelem aku. Ulian megaé ya, setan, setan libur. Wah. Yang pantas kelebihan megaé sehat. Tapi dia ngorin rawat jalan aja dokter. Iya, iya. Ngorin rawat jalan. jalan. Man. Orang ngerawat jalan. Ngoyong, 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 ngoyong. Apa? Apa sendingan? Apa sendingan? Iya, bongol nih. Udah kita bongol ipun. Kena sih pang nyak iya, pang nyak kadung-kadung ninjap, baktin ya teken mémé. Iya, iya, coba makin aku coba. Rai. Iya, iya. Oh, ingat apa ya? Mau belanja, Rai. Ya? Mau belanja. Nipis. Ada, ada. Asal bopes si malu. Nih, malah yang baba, yang baba pet dan yang gelem. Oh, iya, mengenai kau nak lihat nih. Ini tidak masalah. Sini. Melihat hari orang. Lalu kata-kata kening rai gitu. Iya, titiang. Adan kawingking, adan kawingking. Iya, titiang maka sairing ratu, lho, siaga yang ibangnya nih. Ayo, mana doh? Ayo, mana? Inggih titiang wantah sairing Ratu, ri sapuniki lana Ratu. Padang, padang, lampah, lampah, mémé. Iya. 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 Ulang pacang niku kayun Ratu Mas. Inggih, pidaging nawegang titiang Ratu. Dados malénan kenten tatu danu. Tapi nah sakadi pucuk kuda. Kénten tata wedanané Ratu sané mangké. Napi sané mangké? Apa jadi banyak? Nggih, Ratu, titiang. Naik keluar. Inget mémé tekén pejalan malu. Inggih, sapunapi? Lah, ya anak apa sih? Inggih, sesuunan titiang. Pratna mangalih. Ratu. Kemo mai kanti yén raosang mategel kanti. Kabajang. Kabajangan dané kekentak. Sing ada nak pané. Sapunapi mawinan kekentak? Nggih, jerih tekén mémé. Mulyani Ratu. Ya nak, nak bisa ngeliak, sing bisa ngeliak. Sekadi buah-buahné Ratu ajak punyanné, punyanné sing joh ulung uli buah, sing joh ulung uli punyanné. Oh, awinan kanti Sang Prabu ngwalikang panglamare ini. Duh, nika sané mawinan bendu kayun I Ratu, sungsut kayun I Ratu. Kanti ngidang mémé ngusat nguwuken apa nepining gumi Dirah. Ulian I Ratu, kawisésan I Ratu, angob sayuwakti titiang Ratu, mangkin sapunapi? Yén dija kadén teka pasuécan Widi, ya. Nggih, sapunapi? Ya teka wicening bahula lantas. Teka mapidiang awaknya mriki. Ini demen. Nggih, ten nika né mawinan. Aku benak pepadan. Ten. Icening laran kebrahmanan. Nggih. Mémé masih kebrahmanan. Nggih, patut. Tetep. Tetep soca menemu buku anak. Cara semara kelawan. Nah. Né mawinan. Li Tiang. Kawinan, enak, kayun Ratu sekali mangkin. Kali ada. Nggih. Maka ciri lian tengah. Sané mangkin sapunapi? Payasan mémé. Nggih. Yang sampun siaga, Ratu. Yang mangkana sigra-sigra peparang lawaning sira. Nggih, yang batas. Lawaning sira. Eteh, eteh, pesucian. Inggih sampun, Ratu. Saya, Pak. Limpah rah sampun sami. Siaga, Ratu. Orang Garing pasang-pasang sampun, Ratu. Mari. Waduh, yo. Siap. Inggih patut durusang, Ratu, titiang wantah sairing. Oh, kan eteh-eteh pesucian. Sampun, sampun, Ratu. Minuman alih getih. Sampun samian siaga. Getih apa ya alih to? Kénten anika, kénten metakén dumun sareng orang tua. Getih apa ya minumé? Getih guling. Ada getih guling, guling sing getih. Apa? Yén ada perah guling isi getih. Inggih. Mula iki penyeruan brengsek, iya. Getih betutu to. Apa getih betutu nyanget-nyanget. Uyak ngene. Apa nak karo apa? Ah, jatuh cerewet saja dengan Mak Lampir ngene to. Apa pada apa? Ho, he, ho, he, ho, he. Tuan payas ini. Yang mana sairing, Ratu? Getih pecel lele to. Aduh. Aduh. Apa nang dia takén? Payasem ini, payasem, payasem, ikan itu. Boleh. Ya, Ratu. Apa dingeh, Mak? Apa dingeh? Apa dikane? Oh, ya lali nak keto selole. Tuh, apa nani kasirang, ah? Asal beliau ini penyakit. Kurang demen betul klater, Mas, eh? Sing beliau sing panjang umur. Alah, gak ada pirang neneno. Bener. Inggih titiang wantah sairing, Ratu. Titiang wantah munggonin, Ratu. Bener. Nang kelihan batis, eh. Sampun. Dan bani tiang keras-keras tengkleng, Ratu. Ayo gitu. Nggih, batis yang di bawah tuh ngelentek. Aduh. Sangwang. Tontonan aja. Inggih, Ratu. Nganggo sayuwak. Ayo mangedoh imane. titiang, Ratu. Ayo, ayo. Titiang, Ratu. Bukan, bukan, ya, ya. Inggih, titiang Ratu. Ratu. Réwasan iring titiang Ratu adadali riki ring pasraman. Sapunapi mangkin kayun Ratu, indayang tabuhin titiang Ratu. Kayu wakti, hei! Siap, siap. Nang nya. Kayu wakti, napi kenten, ya? Ayo, ini cenik, deket ada dempek-dempek, Nyai. Gis nak matur, gis matur. Menget, menget, ibun deni saturan pematur. Nggih, Ratu. Napi sané élingang, Ratu? Menawa Bang Rwa Bhinneka tan dadi basah marikanan jagat. Jelé kelawan melah nak. Rwa Bhinneka tan dadi basah. Oh, kelawan duka. Liang lah mantuk. Nggih. Sebab sapunapi? Kada nak sajan ya mantu lakar pinih tekén. Kada mula sajan ya tresna tekén istri. Tresna kapining Ida Déwa Agung Istri sapunapi kada nak énten? Tuh. Tresnan ya memirat. Napi pirat niki? Pusaka Lidya Kara niki kaya lima, kaya lima ne paling. Nika sané kepaling, Ratu. Pusaka ya. Wadian, wadian. Nggih, ayo, ayo, nggih, Ratu. Yan mangkene mauruh sira. Yan asapuniki, sapunapi kayun Ratu mangkin? Ireng sing uliane tresna, teka main kula. Kula iki sangkan etan-etan. Nak masang bubu niki kocap Ratu, nak. Empu Bharata. Kau madué ikan-ikan minab Ratu? Dot, ya nawang, amongken mirib deket. waké Ratu yakti. Tan pemat, tan lah kayun Ratu. Kénten anak. Pusaka paling. Pusaka duwé paling sapunapi amang. Atman mémé. Oh, sampun. Punapi kayun Ratu mangkin? Mati pokok-pokok. Terus kénten ampunang kénten mangkin. Wiréh 70 pati urip mémé. Ini calon lima discaya lima. Ring petapa punika. Wiréh mémé kapaica panugrahan antuk Ida Hyang Betari. Nggih. Pang teked mémé ngisiang pusakané dadua wedo. Sané mangkin paling punapi, ah? Disebut. Punapi? Senuih mémé kesayangan antuk Ida Hyang Betari. Nggih. Ilang pusakané, ilang tangkil. Tunas jani. Patut Ratu titiang mantas sairing. Tunas mangkin. Wah, yan makané. Nggih. Kau pun sisya makejang. Nggih. Manten ring larang Ratu. Nah, lelah hati banyak titiang sisya.